Y diadomingo awor, 3 di november, tin e Pink Walk. E caminata aki ta uno cu ta wordo organisa pa Mary Joan Foundation, kende ta duna sosten na tur esnan cu tin cancer na pecho. October ta e luna di concientisacion di cancer di pecho, caminda nos comunidad ta bay cerele cu un tremendo caminata y un bike tour. Esaki lo sali for di Plaza Betico Croes y tur persona cu lo kier participa mester inscribi na e diferente puntonan di Ibisa of na oficina di Mary Joan Foundation. Nos ta hopi contento, mi ta kere e ta great pa mustra, pa wak con tur hende ta purba di aporta. Nos kier a gradici sigur nos tres MC-nan pa e dia akinan, na unda nos a haya tur tres planta di television a uni hunto. Nos tin Nalin di Telearuba, nos tin Sandra Suarez di Canal 22 y nos tin Ishal Simon mes di ATV Canal 5. Dus nos ta hopi hopi contento, nan lo trece ambiente y lo ta e MC-nan di e Yoplait Pink Walk, mustrando cu si nos tur uni hunto nos por sigur cu si haci un diferencia grandi. Tur ganado ta haya nan Yoplait Pink Walk T-shirt, esaki ta inclui den 5 florin. Tambe na final di caminata nos tambe tin Yoplait, nos tambe tin Go-Gurt, nos tambe tin awa, nos tambe tin fruta tambe pa tur e ganadonan. Inscripcion pa e caminata ta 5 florin y cada 5 florin lo ser entrega completo pa Mary Joan Foundation. Den cierre lo bay tin diferente actividad pa mucha, como tambe DJ Nuts Beats, Zumba y hopi mas actividad. Safe Lips to Save Lives a cuminsa 5 aña pasa na California. Ta un campaña internacional. Na Aruba nos tin 10 aña ta ehecutando e campaña akinan y mi tin di bisa cu a logra di recauda mas di 100 mil florin pa diferente fundacion cu ta traha cu loke ta breast cancer awareness y duna e pashent di cancer un sosten den nos comunidad.